sekjen itu adalah tulang punggung atau ujung tombak sebuah organisasi. Mereka kan habis percantan lahir batin. Dikotok-kotok tahan. Iya. Masa rasa wiboga, rasa rumaksa, memulung jadi udakan, jadi jejer pamadegan. Rek irahat deui, rek usaha deui, namun boleh budaya lanjutkeun seni sugan, jeung pariwisatana dijaga jeung diriksa, lanjeunang tuh luhur turnajun. Sunda tandang kukahayang, Sunda nanjeur kupangarti, Sunda gede kukawani, Sunda wani wirawani. Hayurangku sauyunan, gawe barang sapeuketan, saiklan sapamadegan, tengah kontak keadean. Hayurangku sauyunan, gawe barang sapeuketan, saiklan sapamadegan, tengah kontak keadean. Waktu gilang pajajaran, waktu gilang sang niskala baheula. Baheula sabale gandrung, sasunda sasiluwangi, gemah ripah pepek rapi. Tah baheula mah gitu pemikiran sejarah-sejarah. Orang Sunda teh kantos ngalami hiji kajayaan di mana masyarakatna oge benten tentram, ya, alam endah parahiangan cenah dugi ka aya bahasa bahwa tanah urang teh seorang Yahudi oge disebutna the land of Jehovah. Tanahna para dewa, bahwa tanah Sunda, tanah Pasundan diciptana mangsa pangeran gerpareng imut marah main. Begitu sangat spesialnya Gusti nyiptakeun tanah Sunda. Sebuah tatanan janten upami kurang ngarujuk karena masa lalu, bahwa jelas bahwa sejarah urang tidak hanya berbicara masalah kesenian. Seperti barudak urang ayeuna mengimplementasikan kebudayaan itu ada hanya berkesenian. Upami orang ngayakini bahwa pajajaran itu aya, ya tantosnya adalah sebuah tatanan. Di kasim kuring, rada peres menuju jantan pembicara di ngadegna Mealinggalu. Ade bahwa Sunda teh ngobrolkeun budaya, sanes ngobrolkeun sanggar, tapi ngobrolkeun kerajaan. Jantan upami kerajaan, tantosna aya kementerian, ada struktur-struktur pemerintahan, bahkan ngobrolkeun tentang kenegaraan. Nah, ini kalau tadi bahwa orang kantos mengalami di masa kejayaan, cai curcor di mana-mana, gitunya, alam tintrim, subur makmur, dugi ka Cina oge, saumping ka tanah Sunda teh nyana daun taruh, kanggo alat celup, bahan celup, anu sangat sae, kita emang daun taruh. Eta kapungkur, karena dina pertengahan anak, mainkan di zaman ayeuna. Nah atuh kiwari geuning sagala gati boga da pahiri-hiri parebut di payung tangku. Keadaan itu berubah daya masyarakat anu kapungkur ramah tamah kegeuningan ayeuna mah masyarakat teh malah marah-marah. Anu kapungkurna guyub sabilulungan, rebuk jukung sauyunan, sareundeg saigal teh hanya sebuah slogan mungkur. Kenyataan mah di urang ayeuna itu pemosona pemilih kait-kaitkan dengan politik itu saling sikut, beda pendapat, demo, kebijakan pemerintah tidak berpihak kepada masyarakat. Zaman ayeuna teh gitu ya. Nah akiwari geuning sagala gati boga napa iri-iri parebut di payung tangtu, berebut kekuasaan. Masih dina pertengahan eta perintenana dimasihkan di zaman ayeuna kurang kalaman. Kim kuring ningal aya dina rumpah kaeta nyata nya urang kumelendang jeung kalangkang. Urang teh ngan seukur ngajemplang-jemplingkeun diri. Jemplang ka Sunda tandangan seukur paningeungan we. Tuh kumaha nya
kurang teh geringan kieu kaayaan dan benten jeung zaman baheula, tapi kita tidak berbuat apa-apa ngan kumalenana jeung alangkah. Dan penonton orang Sunda teh. Upami saur sepuh kapungkur disebatkeun aya parias jati kasili kujunti, sim kuring ninggal tos sanes parias deui tapi parantos bukti. Hiji contoh di Bandung tinggawitan kantor pos dugi ka Banjai, Cikapunung, sesegarna ge junti. Nu gaduh usaha teh sanes rasis. Sim kuring sanes rasis sudah seueur rencangan anu dari berbagai etnis. Tapi atau 100% bahwa perdagangan perekonomian di urang teh terus dikuasai oleh kudeung. Orang Sundana selaku pribumi, urang selaku pituin orang Sunda mah kan janten kurah masangkeun pelet, tentunya masangkeun sobreker, ya seseuna orang Banyalunya upami ninggal di mana di Banjai, dan terus pantes dinten Jun sanes parias deui urang tos kalidi malih mah numutkeun data soalnya teh gitu bahwa perekonomian urang selama 90% itu sudah dikuasai oleh kubatur gitu kan mungkin koreksi tenaga anu langkung lengkapna entos kang langkung kuning dina bait nu terakhir sim kuring kataji didinya udang si pelung geus nyalingkung lembur yuk urang lompat batang kuda anu tarikna kuda degungan berat bener itu bakal geblur kemudian yang lompat tarikna kuda degungan artinya adalah irama karena sim kuring meyakini bahwa hidup itu adalah rangkaian kata-kata dan irama sementawis kurang teh dikonsumsi nah teh ku irama anu dikasedihan wae upami lagu-lagu Sunda teh pan dikasedihan wae Karawangsa gitu kan kaca pisuling ya terus kata-kata oge seueur kata-kata orang Sunda nu nyumpata abdi mah kedaya teu upaya napasor DPDP ngiringan wae abdi mah teu bodoh-bodoh acan sadayana nyumpata sim kuring meyakini bahwa itu semua adalah skenario global untuk membunuh atau mengalahkan sebuah bangsa itu melalui karakter ayeuna dina naon dari ucapan dan kebiasaan. Padahal hukum zaman Pajajaran mah kantosna ngadeg hiji kerajaan didinya aya lemes usap gas beureut panggil keubeuh gaawur batur arek kurang geus jangan hate di mana lupa yang di mana ieu atuh tentara-tentara teh kapungkur maka jasa berjaya ge gitu. Nah ini teh dilemahkan segala sesuatu patakna sim kuring mengadama hiji organisasi anu dinamian wani adalah kata kunci supaya kurang wani tandang wani bidang di segala bidang gitu jadi memang berbasis dina budaya tapi pengertian budaya di Sunda Bali juga adalah jembar budaya jembar berbicara kapayuna adalah berbicara teknologi kan orang moal tiasa ngigelan zaman upami orang dinten dia tidak daulat dengan teknologi berbicara karena peluang perdagangan dan jelas kapungkur sepuh urang oge dagang gitu berbicara masalah ekonomi pertanian oge Kang Agit upami ninggal ka Sinaresmi henteu sadayana penduduk di ditu gaduh sawah tapi setiap bumi pasti gaduh leuit dan mereka teh hebat biasa mengembangkan varietas padinya itu dugi ka 83 jenis varietas dugi ka aya pare anu unggul kan? Kadahnya ini menjadi kekayaan dunia tapi tidak terekspos aya beas nu warna pink kekayaan dunia aku kituna benten kita mah sekilas gereget simkuring anu mudah-mudahan biasa benten gereget bersama bahwa usaha deui Sunda teh bade dimulai upami sanes urang rek iraha deui upami teu ti ayeuna pas waktosna ayeuna ningali zaman anu sakitu riweuh dan bakal paciweuh anggoreun upami urang namanya janten penonton di segala bidang urangna pengen bakal kadese kadungsang-dungsang engke hiji waktos buka tahun ka sabaraha pilih parias nyebutkeun anu jalmi ngalangkung ka Bandung tah kapungkur mah di dieu aya orang Sunda anu ka aya kamarana
Tapi itu sadayana tanah-tanah terus dikuasai ku batur, perang Sunda kasih si subur di Parangsi itu dibirin pabrik. Lalu nonton gue mengukur. Jadi gara-gara kan paling tidak orang harus berbuat sesuatu. Nah begitu benten tarekah di tahun 2007 anu kadina akhirna aya naon teh namanya aya perubahan karena Sundawani akhirnya jantan 2 itu absim kuring ngadamel di Sundawani Wirabuana 2012 untuk diren abdi kurining bersosialisasi pendak serang Kang Aris ngadamelkeun hiji program kanggo marima upami agul dan memang kenyataan gitunya Kang Arisnya bahwa 2017 Sundawani Wirabuana jantan pelopor hiji-hijina organisasi anu ngadamelkeun program di atas smart community jantan bekerja sama dengan BNI gabungkur gitu atau berbicara startup 2017 tadi Kang Arisnya berbicara PPDB kadieuna mah benten ke kapalina terus kemangkeun anu langkung ieu deui nanging tertunda kumargi SDM di pengurus DPP kirang maksimal dan sepisan sarana agenda dina bidang pertanian dina file ke benten khusus paling ditinggalkeun sarta can Covid aya peluang gula anu sadayana petani gula kelapa itu 12.000 hoyong lebat ke Sundawani dan pada didamelkeun di asosiasi mungkin dan koperasi kanggo menampung gula anu transaksinya per minggu itu 6 miliar gula. Tapi keadaan tukang gulana itu petanina paling mungkin 200 sampai 300.000 per minggu. Sementara transaksi per minggu itu demikian. Seueur lah agenda kalabat bade ngadamel media online itu teras tidak orang lagi jalan zaman kan. Tapi itu disimpuling sementara mah ieu mah dasar ngadugikeun sekilas mengenai tahun Sundawani Wirabuana mungkin enten disambung dina patarosan simkuring reus bingah enten ieu teh sapatepang anu simkuring meyakini anu ditepangikeun ayeuna enten ieu adalah orang-orang yang terpilih gitu nya enten sanes kaleresan bingah Kang Arif oke mulai konsen ayo atuh Kang terus ngobrol di kumaha Sundawani teh itu lebar gitu aset kita anggota gitu tanya Profesor Bohongna mau ulah anu rada real lah yang terdata Gerang Langkung mah penten 10.000 mah langkung lah gitunya gitu kayak sebarang DPD tentang terusnya bahwa anggota tapi masyarakat itu adalah sebagai aset ya. Sementara gitu tas terus nuhun Kang Arif dan tensata can ku abdi Sampurasun satu acara Seueur Cumarios abdi ngadugikeun hatur nuhun ka Pangadeg Kang Robi Maulana Jungkat Ngayu anu kaleresan sareng pribadi mah salaresna ieu masih kakalian wargi kumargi memang hampir setahun ke belakang salaresna abdi komunikasi sareng beliau itu sudah lama. Setahun yang lalu memang abdi secara pribadi diberikan mandat salaresna untuk janten sekjen. Tetapi karena kesibukan waktu itu mungkin abdi Cumariosnya campur ya karena kesibukan waktu itu yang kebetulan juga di samping memang sehari-hari sebagai pengajar sebagai dosen yang hari ini juga kebetulan sebagai ketua STI Al-Bagasasi. Tahun lalu alhamdulillahnya diberikan kepercayaan untuk nyalon di salah satu partai politik. Jadi waktu dan pikiran serta materi hampir tercurah untuk mengurusi partai dan juga mengurusi pileg. Alhamdulillahnya setelah masa recovery yang tidak terlalu lama bangkit dari pesta tidak keterpurukan pesta pora politik yang luar biasa betul-betul menyita segala sesuatunya. Abdi ngadongkapan deui ka Kang Esa, Kang Robi,
dan banyak berbicara tentang masalah Sundawani Wirabuana yang secara pribadi bagi saya itu adalah aset. Bukan karena kemudian ini hubungan secara kekeluargaan, tetapi lebih juga melihat bahwa Sundawani Wirabuana ini adalah merupakan aset bagi orang Sunda dan bagi Jawa Barat secara keseluruhan. Sehingga sudah menjadi kewajiban bagi kita semua, termasuk insan-insan nonoman-nonoman Sunda penginten kanggo ulubiung dina bagaimana kita membesarkan kembali organisasi. Anu salaresna ketika ini dibangun memang sudah besar, tetapi dalam perjalanan seperti dinamika organisasi yang lain tentu ada proses naik turun dan sebagainya. Nah, akhirnya dalam proses dialog itu kemarin abdi ngadongeng deui kang urang ngawitan atau urang ngabeberes DPP soalnya. Karena sesungguhnya jantung daripada sebuah organisasi itu adalah di DPP. Manakala ketika DPP-nya mengalami kelemahan di dalam mengorganisasi kekuatan, mengorganisasi militansi, maka yang akan menjadi persoalan bukan hanya pada tingkat DPP, tetapi pada tingkat organisasi secara keseluruhan. Agendanya tidak banyak sebenarnya. Di awal ini saya secara pribadi hanya ingin menyampaikan, Kang, bagaimana kalau kita mulai membicarakan tentang struktur kepengurusan di DPP. Karena struktur kepengurusan di DPP sampai dengan kemarin kami berbicara, abdi ngobrol sareng Kang Robi, memang sudah vakum hampir 1 tahun ke belakang. Nah, dari semangat itu kemudian terlaksanalah pertemuan hari ini. Tentu yang diundang adalah orang-orang yang menurut kami dan menurut Pangadeg itu adalah orang-orang yang memiliki potensi anu insya Allah kapayuna tiasa majengkeun Sundawani Wirabuana. Hari ini alhamdulillahnya sudah berkumpul beberapa orang, sehingga salah satunya misalnya ini saya perkenalkan Dr. Rizwana PhD. Beliau dosen kami di STL Organisasi. Kepakarannya adalah di bidang politik dan pemerintahan. Kemudian juga ada beberapa rekan yang lain. Ini Abid, ya, aktivis muda. Kemudian ada Pak Budi. Ini juga adalah bagian daripada teman-teman yang selama ini selalu berinteraksi. Di dalam mengelola organisasi, salah satu yang paling penting yang menurut pandangan saya adalah bagaimana kemudian organisasi juga tidak boleh lepas dari kaitannya dengan orang-orang yang memiliki kompetensi. Maka dalam bayangan Abdi, orang memandang Sundawani itu di belakangnya adalah terdapatnya tokoh-tokoh, terdapatnya para pakar, baik itu di bidang ilmu politik, di bidang kedokteran, di bidang lingkungan hidup dan sebagainya. Hari tukang dodobrak nama ayah lah, karena tukang tujang tajong nama ayah, karena dak kedah ayah. Kemargi memang organisasi seperti itulah iklimnya. Tetapi ketika orang berbicara tentang Sundawani Wirabuana, kita tidak hanya berbicara secara otot, tetapi juga kita berbicara secara otot. Maka insya Allah kapayuna panggilan di Bantosan Pusadayana, kita sangat terbuka sebenarnya untuk menghimpun para pakar, baik dalam bidang teknologi, pendidikan, kesehatan, keagamaan, di dalam politik, sosial, ekonomi, dan sebagainya, untuk sama-sama memperkuat di DPP. Jantan upami dina struktur, ruang besar yang disediakan oleh organisasi itu adanya di Dewan Pakar, kemudian adanya di Dewan Pembina. Itu adalah orang-orang yang menurut kami perlu kita libatkan di dalam memberikan asupan-asupan intelektual di dalam pergerakan Sundawani Wirabuana. Jadi jangan sampai Sundawani Wirabuana hanya dipandang sebagai sebuah paguyuban kesenian ataupun sebagai sebuah ormas yang notabene di dalam masyarakat selalu timbul stigma negatif. Tetapi saya pribadi ketika berdiskusi lama dengan Pangadeg, sangat mengharapkan organisasi ini juga punya wajah lain, yaitu wajah intelektualitas. Sehingga kehadiran kita bagi Jawa Barat, bagi orang Sunda,
itu bisa menyuguhkan kajian-kajian intelektual yang insya Allahnya itu bermanfaat bagi kehidupan kita sebagai warga Jawa Barat. Panginten itu kalau kita berbicara pada wilayah Dewan Pembina maupun Dewan Pakar. Yang selanjutnya memang di dalam struktur kepengurusan di sini memang ada 3 ketua, yaitu ketua 1, ketua 2, dan ketua 3. Yang notabene sampai dengan hari ini juga ini belum terisi. Dan ini memberikan peluang bagi kita semua sesungguhnya yang hadir hari ini untuk sama-sama mau berkontribusi. Jadi kemarin itu salah satu yang menjadi agenda penting yang harus kita bicarakan, manakala organisasi ini ingin besar, maka yang pertama yang harus kita bicarakan adalah militansi, partisipasi yang militan. Ari partisipasi tiasa ku tanaga, tiasa ku pikiran, tiasa ku tanaga sarang pikiran, tiasa ku harta benda, atanapi ku istilahnya ku relasi atanapi hubungan sosial. Oleh karena itu, awal panginten agenda yang akan kami lakukan di tingkat DPP, saya sangat berharap bagaimana kita mulai membangun lagi militansi organisasi mulai dari DPP sampai ke DPD. Sebagai contoh misalnya, ayeuna badai menjelang misalnya pilkada nantinya tahun 2024 rencananya ya Pak, kita pilkada serentak. Ketika musim-musim pilkada, pasti para calonnya itu beramai-ramai lah mendatangi Sundawani Wirabuana. Apakah itu yang di Tasik, di Sumut, di Subang, atau di beberapa kota. Tetapi setelah kemudian mendekati, apa yang terjadi selanjutnya? Organisasi atau Sundawani ditinggalkan. Pemerintah berjalan sendiri. Makanya saya di DPP saya berpikir begini, Kang Robi, setiap DPP yang akan melakukan proses mendukung dengan salah satu calon itu sudah seharusnya mendapat restu dari DPP dan kemudian DPP punya ruang untuk berinteraksi dengan calon tersebut. Bahkan bukan tidak mungkin harus dipaksa mereka menjadi bagian daripada Dewan Pembina. Karena nol besar Pak, Ibu dan Bapak hadirin sadayana, upami orang ngadongengkeun perkawis organisasi bari orang tidak memiliki kekuatan, baik itu kekuatan secara finansial maupun kekuatan secara politis. Oleh karena itu sudah saatnya sekarang bagaimana kita menata kembali organisasi ini dimulai dari DPP. Bagi yang baru bergabung termasuk abdi pribadi saresna, pandanglah organisasi Sundawani Wirabuana ini sebagai aset Jawa Barat, aset orang Sunda, dan juga aset pribadi masing-masing. Karena tidak menutup kemungkinan panginten di dia aya resep karena usaha, mangga berkolaborasi dengan DPP bagaimana memperbesar usaha. Karena tentu saja dengan jaringan DPD yang begitu besar, anggota tadi yang jumlahnya hampir 10.000, itu adalah pangsa pasar yang sangat besar. Atanapi ada yang memiliki motivasi ketika berbicara, Kang Abdi merasa karena politik, pangintennya badai jantan kepala daerah, panginten badai jantan anggota legislatif. Maka organisasi ini terbuka untuk kemudian memberikan dukungan terhadap kader-kadernya yang militan. Jantan akhirnya panginten atur nuhun ka pangadet Kang Robi anu tos mercantenkeun pribados selaku sekjen DPP Paguyuban Sundawani Wirabuana. Kapayuna abdi nyuhunkeun doa ti sadayana, nyuhunkeun rojongan ti sadayana. Mudah-mudahan amanah ieu tiasa ngajantenkeun organisasi langkung maju langkung berkembang. Amin. Saterasna panginten upami saena badai di pedarwe anu ti Pak Aris tanapi badai salah sawios